Kedamtang September tarik 21 damdet pen aphi ke penang an kehuri sai. Mate la nelitum ke-accord dam aphan kalili kalanglang karbokdun, unparliamentary word, undemocracy word, lahai tame nelitum aphan nangpulo. Lapen labangso accord aphan kakhinde, nangkhindedun, komane JACAS chairman ason son abang pudang ke political suicide damdetlo pusi nangpulo nelitum aphan. Pen kaprek kaprek APHLC pen along abangphutum sitame J I Kathar pen nanglok Angtong Engti punon, alangtum penang an unparliamentary word lapen ke undemocracy word tame nelitum aphan nangkoklo. Lasi pini nelitum lake i RUF kerap asong ahin nelitum lamthe paklang atum lalo je APHLC, JACAS, 24 plus asong lapen KSA, SEMSOM pen danglok Congress I, East West, ASDC laso asong atum monsam aning hanghe ma? Monsam aning hanghe ma pusi nelitum lamthe arjulongdun. Damtang ko-an apor ne dak suluk sudak pen nelitum non Government of India, Government of Assam nangkehang ateng pen nelitum lamdon chetonglo. Lasi laso lamdon along pensi latum political ale kecho-en apharman kalili kalanglang nelitum nangkoklo. Lasi la nangkarbok atum abangphu an abangke monsam aning kedokde atum pusi nelitum kejongdaklo. Lapen kevangjilang apor arni ho jongsi suluk sudak dokok pulote laso amonit laso abangphu jongsi adai je aning. Athema latum monsam aning dokde ke. Non tame thengdom procession pen danglok kaprek kaprek latum thengpi, tovar thengpi, kipi pen kerang tha pen danglok penang an latum nelitum manai kham kedo. Laso kekam ke ke alangtum ke Karbi Anglong along puthot aphrang phrang ason damtang apor asonsi suluk sudak atomon nangkepajapji aphansi latum ke kebor-i. Lapen J I Kathar komatlo? John Ingti Kathar ke laso amonit lo. Alang ke neli damtang apor ta pu a-ok apran meme. Pi pulo a-ok apran meme? 24 hours ta, 24 hours angbong ta alangli ke Bongo Sena alam kematha ong masi laso abangphu ke kopilo a-ok apran memedetlo lake. Lasi laso a-ok apran meme abangphu along kechelang dun atum pute kosonlo lake. Lapen laso peace accord along kachetong longlok along John Ingti Kathar a-contribution kopilo? John Ingti Kathar a-contribution kopilo ta? Thangnat ta ave. Thangnat ta ave apotsi alangli ta kalili kalanglang nangkarbokdunji ta a-ot ave pusi nelitum pu. Jongsi a-ot do pulote nangklem mo. JACAS aphan kepajutkok abang ta komatlo? JACAS aphan kepajutkok ta lake J I Kathar lake. Aphrang J I Kathar ta JACAS along dodunlo. Home Ministry pen batai thom phli chingkidunlo, pajutkoklo. Non ke banghini bangkethom ta amonit patot roi ne JACAS aphan ta. Lasi non APHLC pu amen pen non kethek kere ariso ejang atum aphan kalili kalanglang apiji langno tovar langno thanponsi alang ke non kepamanghulo, lapen kepamanghu asai japonsi la Karbi Anglong non monsam, ko-an one monsam kedo methak me laso atomon kephalangno thu abangke ama bak ta kali, lake J I Kathar pu amonit si itum ijong lamdang. Kachingthur ta aning dokdelo lake. Monsam ta aning dokdelo. Songbidhan ta kroikrelo laso amonit ke. Lasi lason amonit along kachelang dun atum ke kopilo te kemanpo. Neli mo pen ta thanlo, lake 24 ghonta pen 24 ghonta ta lake Bongo Sena alam noksi lake kematha amonit lo. Lasi politically laso amonit ke kopilo? Politically laso amonit ke kematha alang kememe keheno dak ajoine si pini ke-ongdung ariso ejang atum aphan alang tovar keheno japonsi pini ke Karbi Anglong along suluk sudak nangpaklem. Lasi laso asai abang prapjin pen alangtum ingtonnon. Kali pulote bo pini pina sodak, suluk sodak atomon kejap pulote J.I. Kathar pen danglok, Khorsing Teron JACAS chairman pen danglok, 24 organization Congress hai nungsa dai chen nangji. Laso alamthe abangke nelitum pini Karbi Ex Revolutionary United Forum ahin pen sodak pen nelitum nanglitum ahin pen nelitum laso propaganda abang mate laso alamthe abang pangdak nelitum. Lasi kelang kelang apor arni jongsi lapuson nangklembom pulote nelitum ta kopilo lo, dukliple nelitum ta. Dukliple, lasi nelitum ta thurpake. Laso alam nangtum athengno pan pangdak tung. Throk, risim kangtang ke-ot asong pen pherangke amei kepha ahut jasemet pet la sorkar pen lamdon kachetok clause 2.3 kachedondunde aphuthak kachesong apot alanglitum lamthe chepaklanglo, lamthe kachepaklangji ke aron do, nelitum ta lake kroilo. Ilitum democratic adet si kedo apot kopi alam si kachetonte ma ilitum lam thama pen lamthe pensi chedan nangji labang ilitum ta kroilo. Seta halabangso apherangke amei along inut inut mate jongjung jongjung amen en pen, song amen en pensi alanglitum kether kehap kedokok halabang ke lake ning dukpik alam lo lake. Lasi haladak neli the pen kethakdunji aphansi bor-ipo. Kechengsi abang ke nelitum aphan akoi do, akoi nangpi abang lalo unparliamentary, undemocratic alamthe si nelitum aphan nangkipu pusi jasemet pen akoi nangpilo. Lasi pini arni anta nelitum asong pen abang ke, nelitum kachini-et ateng pen abang ke, hala song throk risim kangtang asong aphan lam akijuno lapen kangton kangthi pu ke ningje longle nang. Lasi haladak kesung lor neli Angtong Ingti pu amen pen neli ketok do, Facebook along ketok do, la ketok abang lapulo. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council election along komatsi vote joklongji ma joklongle ma, amatsi thurlongji ma thurlongle ma, labangso aphuthak ke lake Karbi Anglong Autonomous Council ahem kangthir arlo si lake cheparaipo lake. Ajakong do-et lo lake dak amatsi. Ante labangso ajakong dokok aphi kopisi ha Delhi rongsopi an ilitum dak angsong ingjar pensi hadak inghu damsi kopisi haladak itum ajakong achehoi dam nanglang. Pu apotsi neli karju, lasi lake kilu, joklu pusi neli pu, lake kilu lake ilitum. Ba haladak labangso kamatha atum abang ke lake kilu lo pusi neli kejong damlo. La kilu mate kajoklu asai angdeng keklempo abang ke lake parliament ahem arlo to lake chipubomlo lake. Kilu kere alam ke. Puvoiphit seta alanglitum laso aphuthak aning oilo. Aning oilo puvoiphit tame, aning oilo pusitame non tangpilo klemthu abang ke, nelitum aphan nangputhu abang ke, APHLC amei phu ke J.I. Kathar aphan kipudam abang ke aphu heno pusi pudam. Aphu keheno along nelitum ta aphu heno do nangpo ma pusi nangkarju, halabangso pherangke amei along anuttin ta lang theklongpo. Ante la aphu heno pu kaningje ke lake undemocratic kali ma lake, unparliamentary kali ma lake. Neli pupu chejong nang chesorsa nangpo alam kali. Lamthe pen chedam nang, lamthe chedam pen rat atum le palin nang. Kolobangso alam si ardi kedo ma la palin nang rat atum le. Sitame lapuson lam akejuno abang ke ilitum chipupe dam nangji. Lapen la Peace Accord along clause 2.3 kekroikre ke lake monsam aning kehanghe atum lo pusi itum aphan akoi nangpilo. Nelitum kecheng pen ta ningjedak. Risim kangtang che-o pen hamphang along nangchepa-okdun, rat along nangchepa-okdun abang ke lake nelitum ning ingsamjin pen nelitum alangtum aphan benglo, arbak ta arbakji pusi lapu-an nelitum ningjelo. Puvoiphit seta non abang kopilo nangkeman abang ke, alanglitum lamdon along risim kangtang che-olo pu alam chak si pidet aphi non abang ke alanglitum nangketherthu abang ke nelitum asomar pusi kipu, nelitum alangtum a-cadre aphansi pudamlo alangtum. Hile ke-ot tang atum pusi pu. Lasi alangtum aning kekang thektik do, nelitum si khangdunbomlo pusi. Lasi lake hile kaman pen nangkether lapuson si mandetlo lake. Lasi dak abangke alanglitum si monsam aning kehanghe pu ke itum pu meme lo lake non abangke. Athe non ta risim kangtang alam si nangpurbomlang. Halabangso a-ot abangke non ta chi-o-edetlo pusi itum pu nangkok. Lasi jongsi alanglitum si monsam aning kehangveklo pulotangte lapuson hele kaman alam lapen kaprek kaprek risim kangtang alam ke ilitum ningjejedet nangji lapen kopima alam ma itum kachetonte kedo-an ke itum lamthe pensi ilitum chedan nangji lapen rat le pangsai nangkok labangso alam si arti kedo ma lahenlo. Lapen dak dothulang ilitum la lamdon along kekroikre kachesong atum an lapen jasemet pen akehai J I Kathar alanglitum rat aphan kopi a-contribution si kedolo pu ta nang-arjulang. Neli pudampo, tothang a-contribution ta avedetlo to. Karbi Anglong arat aphan lang ejoi ta pajun thekthedetlo, an imu ta pi thekthedetlo isi alam. Tangte nelitum asong ke pini arni anta Karbi akhei aphan pavirlut nang puke India a-constitution along tokpon nangji. Pa lapuson alamdon ke nahok kachetokdun longle pinlang. Akimi le klemkle pusitame akehai inut ta klem longlelang nelitum. Sitame pini arni alanglitum chipulo nelitum thedung mate phurkimo along tokkutlo. Lapu-an alamdon si chetokdetlo pu alangtum chipudam chi-ingtung pulotangte ante non kopisi labangso alamdon along ilitum Karbi Anglong arlo Sixth Schedule pen nangraivet adim along le kopusonsi seat kep ke ilitum kadokave aphan ta thunang kopusonsi chetokpun lonte lake. Lake kopi a-contribution lonte lake. La contribution mesen pulotangte kopusonsi non pini arni Karbi arat atum aning ingsamsedet lonte. Lapen lamdon chetokdet aphi si nelitum hangdunjo, huridunjo lapu kalidet ke. Lamdon chetokte aphrang ta nelitum hala Taralangso consultative meet along kaningjedun-etlo. Reservation pu alamthe ke avedet nangji lake. Kali pulotangte itum lake kokthat kachipi atenglo pusi so ta lam ke lake klardak pen ningjedun-etlo lake. Lasi labangso aphi dothulang CEM akehai Tuliram Ronghang akeng ta damthulo, lamdon chetokte aphrang aphrang hala song throk atum pen nelitum aphan nangpachetong ra batai si chingkilang chingvailang pu an nelitum choningridunlang. Seta labangso kachingki kachingvai angdeng ke CEM Tuliram Ronghang ta bi thekthedetlo. Lapen CEM Tuliram Ronghang akehai aphan ta nelitum song ahin pen alangli kengri damsi DC aphan ke dak Karbi Anglong Autonomous Council asai angdeng along ke nahok angkung along ta nangpachejokdun longledet nangji, mate itum chihodaidedet nangji puke itum hadak ningje tekang-etlo. Labangso alam ke memorandum le kipichot kali, itum amei phu ke J I Kathar tame lamthe pen tame hadak chethan chimum tekanglang. July 13. July 13 arni. Pu aphi seta non abang ke labangso alamdon along ke laso DC aphan jakong kachihodai apot ta nangdun chukok. Memorandum ta pilo ilitum. Kalanglo. Lasi dak abang ke nelitum ha aphrang pen chethan chimumdun-et alam tame lake nelitum alam nang ardi nang-et-detlo, ardi en-e pensi non abang ke lamdon along ke lake chetokpon-idetlo. Lasi lake kekhamkhe puke non chetokdet aphi si lam kachepaklangdun pu kali lake. Ha aphrang pen ta chetokte aphrang mata meheno nelitum ke kilintang pensi lamthe chepaklangsi pini arni nangkekroikre pusi nelitum ta lake chesong nangkoklo. Lapen isi alam abang ke la seat kep la, lahelo kethenei alamlo, seat kep ke lake open for all, kadokave akhei aphan ta pathur nang pu lake, akehai Himanta Biswa Sarma si nangchoningridun pu lake CEM akehai Tuliram Ronghang amethang angho pen kapabar alam lake. Neli nangli komatne kaningje alam kali. CEM akehai angho pen kebartang alam. Tangte Himanta nangkachoningridun ajoine si chetokkut pulotangte ante Himanta Biswa Sarma si labangso song throk atum kachetok alamdon ke alangli si kaparting mante. Labangso alam ke song throk atum ke nelitum aphan nangkarju nangji kali. CEM Tuliram Ronghang aphansi arju nangji. Lapen Himanta Biswa Sarma akehai aphansi arju nangji labang ke.